Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg saum huab cua, zoo siab ntau hnub no kuv Saub Ntsuab muaj caij muaj nyoog rov qab tuaj ntsib nej rau ib zaug ntxiv. Vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus nyob tom laj tom kam, tom vaj tom tsev, nrog rau poj lag tub yau sawv daws puav leej nyob nyab xeeb nrog txoj kev haum xeeb nrog yus tsev neeg thiab tej phooj tej ywg uas nyob ib cag puag ncig ntawd, thoob plaws rau lub ntiaj teb daim luaj pua uas muaj peb tsob Hmoob kom peb haum xeeb. Hnub no kuv tuaj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv yuav coj ib lub nyuag tsib dais tuaj piav qog qhia rau peb sawv daws hais tias ua nej leej twg paub hais tias zoo dab tsi. Peb cov yuav laus tsis laus kom kawg, yuav hluas kuj tsis hluas tawm thawj thiab. Peb cov no yog cov neeg kuag kab kuag hlau, tsis paub txog tshuaj li, mob ces ncaj qha nram maus xwb no na, es tsis zoo cov laus thaud es tej nyuag hnab tej nyuag hnab. Kuv tseem nco qab txog thaud kuv niam lawv mas muaj tib lub hnab li no mas lawv ntim lawv cov tshuaj, luag hais tias ab tsi pej luam no tej ntawd na, lawv cov neeg lus ntawd mas lus txawv txawv os. Tsheeb xyab pej luam los xyov yog ab tsi na, tej hnab tej hnab no mas yus ua npaws lauj, tawm ncauj lauj mas lawv cov laus pheej thov tej cov caj mab ceg ntoo coj los mus kuaj xyaw rau yus haus ces lawv hais tias zoo thiab. Dhau ntawd ntxiv mus mas lawv tseem mus chai kaum vaj kaum tsev, muab av daj coj los mus qhwv tej nyuag qub zaub qub mov hau rau yus haus li thiab. Tsis paub hais tias xyov yog zoo dab tsi tab sis lawv muab muab rau yus haus ces xyov puas yog cov ntawd cawm yus li lawm. Es hnub no kuv thiaj qhia rau peb sawv daws hais tias wb tsis paub dab tsi li ces wb cia li muab cov nyuag tes taw dais, rau tes rau taw dais, cov nyuag hau nqaij xws li tej nyuag chaw xis lauj, tej nyuag zis lauj, nyuag caj ntswg lauj, hlais ib yam ib qho me ntsis me ntsis coj los tawv xyaw cov niag tshuaj no rau hauv no no na. Ces tshuaj txhua yam nyob hauv no li. Nag hmo wb muab haus mas sab tsis sab li, nti tsis taus li, ib leeg ob khob xwb. Es lub khob loj tsawv thiab. Xav hais tias ntshe yuav zoo no tab sis muab haus cas mas sab li sab xwb na. Es kuv tsis paub tias zoo dab tsi. Yog nej leej twg paub lawm no los ho qhia thiab. Dhau ntawd ntxiv mus ho muab tus dais no coj los mus kib tau ib co roj li no thiab. Lawv hais tias roj dais mas nim zoo tshuaj tu leeg qhov raws lauj, los yog tu leeg no na, thiab cov neeg plaub hau dawb dawb los zoo thiab no, tab sis tsis paub meej pem es kuv thiaj muab coj los qog qhia peb sawv daws tias puas zoo tiag tiag. Yog hais tias cov roj dais no zoo dab tsi los nej ho sau comments rau hauv es kom kuv paub thiab kuv ho muab qhia rau peb sawv daws thiab kom peb nrhiav tej yam los mus pab cawm peb thaum lub sij hawm ti tes ti taw, ces thiaj li pab tau yus. Dhau ntawd ntxiv mus, kuv niam lawv cov hnab thaum ub mas lawv yeej muaj tej txhais niag ko taw dais cov xib taws no na, tab sis lawv tsis muab hlawv no, ces tsis paub ces yuav muab hlawv tas li no lawm. Ces muab cov nyuag rau tes rau taw no txiav rau hauv hwj cawv lawm. Tab sis mas cov tes taw no ces tsis paub ua li cas ces muab hlawv li no lawm, kuv xav ntshe kawg yawg yuav muab tsaws noj xwb lauj. Tab sis kuj tsis paub hais tias ua zoo li dab tsi, hnov hnov luag cov laus yeej tias zoo tshuaj thiab no na. Es nej leej twg paub los thov qhia rau hauv thiab hais tias zoo dab tsi. Dhau ntawd ntxiv mus qhov no yog lub tsib na. Lub tsib ces muab coj los mus qha rau ntawm no lawm. Thaum qha tau lub tsib luaj li no xwb ne, koj tias luaj li ob nti xwb. Es leej twg paub hais tias tsib dais no zoo tshuaj dab tsi, qhia rau hauv kom peb paub siv. Vim rau qhov nyob teb chaws no mas txog lub caij tua dais no ces lawv cov hluas thiab cov nyiam nyiam yos hav zoov, lawv yeej mus tua tua ces ib xyoos yeej tua tau ib ob tug li no na. Ho kuv tseem hnov ib tug phooj ywg piav txog hais tias lawv qha tau li no mas lawv tseem muab xa mus muag rau sab Nplog teb, es Suav tuaj yuav mus ib lub no mas tseem yog 1000 dollar diam thiab no. Kuv ho tsis paub txog hais tias zoo tshuaj dab tsi lub tsib dais na. Ho lub tsib nyuj qus los kuv yeej hnov lawv tham txog hais tias zoo tshuaj, tiam sis kuj tsis paub hais tias zoo yam twg tiag tiag thiab. Es yog leej twg paub dab tsi los thov rau comment qhia rau hauv kom phwj hais tias peb yuav tau sib pab cawm peb, sib qog qhia peb, es xwv txog lub caij ti tes ti taw sawv daws thiaj li tau siv, thiaj li save tau nyiaj me ntsis. Yog muaj mob muaj nkeeg koj ya nram hoo maum xwb ces ntau lawm. Yog cov muaj ib sab mas tsis luaj twg, yog tsis muaj mas sab na. Dhau ntawd ntxiv mus txhob xyaum qia dub cuaj khaum hais tias yus paub yus tsis qhia luag. Yog koj ua ntawd ces dhau ntawd mus ces yuav zoo li peb tus niam tais laus. Kuv niam tus niam los yog kuv niam niam mas paub paub tshuaj, muaj me nyuam tub heev li. Muab rau poj niam muaj nyuam tub los laib, muab rau poj niam muaj nyuam ntxhais los tau. Tab sis peb niam tais laus no mas cuaj cuaj khaum ces tsis kam qhia rau tej tub tej ntxhais thiab cov txheeb ze li, ces ua ua nws tuag lawm ces cov tshuaj cia li ploj nrog nws lawm li. Mas peb ib tsoom kwv tij neej tsa nyob sab ub sab no yog leej twg paub dab tsi los rau comment rau hauv thiab qhia kom peb muab coj los mus thaim thuaj tawm rau peb cov Hmoob tau siv cawm. Leej twg tsis muaj los tsis ua cas, ho leej twg ho muaj lawm los lwm tus tuaj thov pab cawm txoj sia los mus kho tus mob ntawd es kom thiaj li ua rau sawv daws nyob kaj siab na. Zoo siab ntau, kuv tsuas coj cov nyuag khoom dais no coj tuaj piav qog qhia rau peb xwb. Vam thiab cia siab hais tias leej twg paub dab tsi los qhia pub rau peb paub thiab. Es kuv Saub Ntsuab muaj caij muaj nyoog los ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm clip. Ua tsaug.